Mm. Nana ki? Arori. Abanyagitari bachire. Aria osanete nere ekerage, orakwanire ase babuito bwanyimwe. Abaibori b'amasikani buna omong'ina Melanie Nyasani amo n'omogaka George Mokwa bagakumokera omwana banchete, omokonyi oye Kristo. Bagakwanera. Magega yaye omosanchimera boigo George Nyakundi bagakumia abanto bamaete okorokwa ng'a Sebuda. Francis Wangara. Alright, barabara kabisa abasigari nabaya oyo nomosigari Rogers agotegia abasigari buna bagokora emeremo emiya sana egento gete kideka emerongo ebere na ibere igoro chinsa ibere chia bono mambia eh, chinsa chia Africa ya mocha omonche omotigarero nakorire ira rituko ria rero eh, ngotwara tore iga abanyagitari eh, nabanyagitari naende abarayi mm, eh, ekiagera oyomo gakorokwa Victor Bwanchete nere ore omo secretary general eh, Kenya Union of Clinic Officers orosage rwa Kisii eh, noyonde gakorokwa Aggrey eh, Orwenyo eh, iga are omo secretary general boigo eh, ekeombe keria gia Kenya Medical and Practitioners Dentist Union ase orosagia rwa Nyanza. Nabo bare aiga ase studio eh, egento togochia gotaka komanya ase mambia bono nkeri ng'a eh, okorobekana nogwake ekiagera twarorire tari korwa Nairobi, tari korwa Kisii eh, ne chinsemo ao ao eh, babeire bagokora omogiro bw'emeremo naende igo bagoteba ng'a eh, chinkwana nchire eh, babeire bagokora chitarareta matunda ande eh, mbatagete abanyagitari babe bakorigererigwa boikeranu, baegwe eng'eria yabo, abande barikwe emeremo. Lakini ekero twaigwa oroboti rw'omowaziri bw'obochenu ase ecounty ya Kisii, korwa ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, motegereri iga ateba ng'a banyagitari korwa ase ecounty ya Kisii mbarenge mogiro Igo baria twaroche epaara ntomaete nabarari, lakini baikire aa gotomanyia ng'a mbarabwo abo. Oikire aiga Victor bwanchete pamoja na Aggrey, eh, eyemo ase eyemo igo ngochia kobaa ribaga ri'ebene morakwane bategerete Joke naye Victor. Karibu sana. Asante sana Maudusi. Yes. Nkoroku Victor Bwanchete, buna gwatebire. Noe Secretary General Kenya Union of Clinical Officers Kisii Branch. Alright. Eh. Eh, karibu sana bwana Aggrey. Nafikiri eh, ntunda ntang'ani goika aiga. Ah, inche nigo ritang'ani goika. Yes. Namanyete ase aya omosani one ondete nare gochenchwa wiki nare gosira. Karibu sana. Asante. Eh, nabo togokora ribogo orakwane omotegererie ase emambia eye eh, na kero kende omotebie marieta ao boronge kwa eh, kwa mapana na marefu. Mbuya mono ase amarieta Nyagetari Aggrey Orwenyo Nyabuti, nagokora eka egasi ase ecounty yaito ya Gusii, naende inche ne ne official ye ye y'abanyagitari. Alright. Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentist Union. Ori gwatebia buya naro nkwagosa ase gete. Entaba monyagitari nonya mbono natema gaki. Inche omosekretary Eh. region yaito ya Nyanza. Yes. Ase kebwate six counties. Ne county ya Kisii county is one of our counties. Alright. Ebwate members baito bagokora egasi aa. Eh, erieta naigure kwamentire abwo abanto abange batari gocha barikwana eh, pharmacists. Eh, eh, ekiagera tori torinarete ng'a Kenya Medical Practitioners and Dentist Union. Nabo torinarete igo lakini egento kwamentire abwo rero pharmacists. Pharmacist nabo bare ime kabisa. Alright. Asante sana. Eh, karibu sana iga ase studio ase mambia bono. Eh, ntotagete kogenda mang'ana mange re rituko rero egento totagete ku understand omotegereri amanye nkeri ng'a eh, omochando ng'ai ore Victor. Ekiagera eh, korwa ongwae regime mpaka bono igo ndoche bado goturia nkoraba ase sector eh, eh, ya health ande mono ase ecounty ya Kisii. Totaragenda ase agri. Eh, omochando norori. I think health is ailing in Kisii. And uh, we thought ekero twa campaign His Excellency the Governor Simba Arati ngomenta ngokora arenge what we wanted. Yes. Eh, ntwa ntwa signete memorandum nere sa Camel Park. Yes. Togateba ebinto abwene gokora. Tokamoa chi agenda ase abwene gotoroseri. My friend egento keria atumete nkeiyo. Right now oyo oise korigereria KTRH. Egento keria twakwanete iga tware gokwana korwa kare eorganogram teiyo. Right now KTRH is a profit making organization. Chibesa chia KTRH chiarenge chia ICU korwa 12,000. Yes. Chiatirire mpaka 50,000. Urinalysis yare kokorwa na 50 shillings, ere 150. Kwarorire? There is no public participation that was there. Mpaka ebinto ebi bitirigwe. Togotebia His Excellency Governor, public participation, KTRH Act ebwenerete ko- koba stipulated very well, abanto batebe inki KTRH egotira rigori. We are not fighting KTRH. Yes. But what we need is eorganogram ere structured. Every department etware omonto ogokora egasi. Tari e CEO nere ge- general man nere edictate go dictate kera egento. It's okay. Eh waziri nateba ng'a ba- banyagitari mbagometi. Abananchi nabo bara mbategererete. Nabo totaigwa ase egasi nendete KTRH. Na tutachukua simu mbili tatu lakini before then before then before then omora KTRH is not working. Eh, I think ekere waziri agochia ase PR, tikachia ase PR, naende mokore relevant journalism. Lakini tigana nakoboria bwana Victor. Ntware korwa Victor no munyagitari. Yes, omo clinical Mochie officer. mochie ase PR nabarwaire bare nyagitari. Abanto baria chisuti nabo bagochia ase PR tari intwe. Eh? Na ingoteba naki omonto ochiasete PR na oria otebete ng'a intwe na abanafunsi ba university. Right now KTRH abarwaire barenge eclinic igoro Tuesday, mba mbanyorete edoctor nonya na eyemo? None. Theatre, omorwaire obete referred korwa Nyamache o PPH achiete Christ Marian, ambulance aye ekoba bari korwa ande onsi ekominyoka gochia Oasis. Kwarorire? So abwo na abana ba Kisii University bare kogoma. So it's not that we want togome, Kisii County yatebire togome, moshahara toiywo, mbarakwana kende gionsi, amariogo taiyo nyagitari, yaani kende nkeiyo, ke oxygen nyagitari KTRH teri gokora, engaki yongo egokora yarenge. MRI, CT scan, theatre nchiri gokora, Keumbu, emachine yoka ya one million, they cannot even buy. Okay. Asante sana. Bwana Aggrey Owenyo. Yes. Aye nomo Secretary General, Kenya Medical Practitioners and Dentist Union na Pharmacist nkwababeko. Ime bono yabeire full. Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union. Alright. Thank you so much ase eng'encho yokobeka boronge. Eh, goika omanye egento eki boronge kombua ekiagera naye ogokora oboronge naende naye professional which is very correct. Omogomo otarachaka gose kero kende omogiro bw'emeremo otarachaka bw'obonyagitari, tokaigwa ochakire, otenenigwe, ng'a okorangeria, ng'a otari korangeria. Mbwamate ki bore gati ya Kenya Medical Practitioners and Pharmacists and Dentists Union buna kwanyeroka na Kenya Union of Clinic Officers? Oboamate bore abwo neri unions chigo fight for members welfare. Alright. Abanachama baito. Aha. Kuko eyio ya clinicians neya clinicians. Yes. KMPDU neya medical officers, pharmacists and dentists. Yes. And all the affiliated specialists naende mpaka nonye chiprofessor. Nabo bonsi bare ekiama eke. Basically bonsi healthcare workers. Bono obwamate bore abwo basically in simple terms fighting for healthcare workers welfare and rights. Alright. Eh, ekero KMPDU ekorangeria omogiro bw'emeremo, does it mean automatically kuko gekorangeria? Yaya. Lakini omanyete bono eyabete coincidence, eyabete coincidence emechando abanyagitari babwate, is same as na kuko. Alright. Eh, ekiagera ntwaroche abanyagitari korwa Kisumu, eh, korwa Homa Bay, Migori na kadhalika. Eh, ekero omowaziri agoteba ng'a abanyagi aba aba abachete kogoma na abao, abanafunzi ba ki ba Kisii University, esababu baragomere neri totaraika ng'a nabwo barenge gose tai barabwo, esababu eragere abanafunzi ba Kisii University bagome nereri bache bache go protest. Ai ayio na amagoso kabisa, nare koba egasi ngokora Kisii University nare gosuu emi ewaziri oyio, abana ba university mbarengeo Right. kabisa. Naende, emechando tobwate usually what we nkoratere tore chinse twatera solidarity forever. Yes. Solidar an injustice to one one of us, omonyagitari omo is an injustice to all of us. Right. That's why nkwarora Nairobi ntu amang'ana nakorekana aria amabe ase mm. General Gita Yes. agakora risasi bado nyagitari ya Nairobi Hospital. Yes. So eke echama gieto nkiarangeretie amaandamano countrywide. Intwe tokarora for Nyanza ekiagera already ntobwate issue na Kisii County, togatebia our members tiga to focus in Kisii. Ntwaba invite bache Kisii batobwatesie amaandamano, babere batato mbachete lakini the major majorly abanto barenge street kwaroche moiso onde Yes. Naba Kisii. naba Kisii. Naende tobareta tore Monday. Naende Monday onye county tigokora kende. Yes. Tore maandamano Monday. Ah, but ah, eh, titora toraboria amang'ana a KMPDU. Inwe nki motagete korwa anene mono ase serikali ye county ya Kisii totaragenda ase clinicians. Ekero oroche onye kwa read ma strike notice yaito, ebinto togo fight tari nonye intwe ng'a intwe tweka togo benefit abanyagitari, it's even for the common mwananchi Right. otari konyara goakana. Right. Mosani one iga nameshoni KTRH, siku hizi okorora bago brag ng'a siku hizi ngote nkorosia ere chibesa, togo brag igoro ya public hospital, public hospital egento koba service delivery, it's not all about making profit ng'a nko generate ore a profit, services for the common mwananchi, majority are poor, Chiprices bono echimentegete aria, sa chifama epharmacy nario yakinigwe, that's how inche timanyeti nanye korora chibesa echio lakini onye ekero korosia chibesa it's through those egento lakini sure prices chiamentekire. Actually siku hizi nonye chinyagitari chire isiko igaa private, I kind of find them cheaper compared to KTRH. Okay. Ko I only that's for the common mwananchi. Abanyagitari mbange koba promoted are designated. Inche ekero ngokwana iga abanto narenge nabo university Nairobi, ebare two job groups are higher than me. Bono naki oko naki okora egasi ore motivated ekero otari koba promoted. Naende ntobwate chi guidelines, schemes of service, ntobwate CBA chigo chigoguidie naende buna chire documents chia eserikali, chigoguidie eserikali ng'a this is what you need to do, this this officer, ekero akorire emiaka gete, such like. Echio ne chipromotions, ebinto binde transfers, siku hizi chitransfers chigokorekana anyhowly. Okonyora omonyagitari arikererirwe ng'a it has been decided. Ta- estatement eyio okomanya that's that's victimization. It has been decided ta- tari go- ta- tari go details ng'a ng'o decide Ntobwate HR manuals tikogaini na abanto bakoba transferred, how long omonto abwenerete gokora egasi ase gete omanye koba transferred. Siku hizi echigorekana anyhowly, ntobwate omobisa obeire transferred in in a month four times, goonchoka rero ecounty eye, naki ora nonye naki ogosettle onye gokonya koruturura left right centre buna egesiti. Amang'ana amange lakini mosani oyo bakomenta emechando ende ekero ta. Victor bwanchete ekero omonto agoteba ng'a iga atagete ko koba promoted gose ekero otagete koba promoted the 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 ma the major reason ya okoba promoted ase omotegereri komanya nereri eye why are you fighting koba promoted? Omanyete ekero promotion and redesignation eki na egento kere stipulated very well, ekero gwakorire egasi ya eserekari totebe for a period of time according to our scheme of service. Bono buna ekiringo officer onye ochakerete job H, by 3 years abune koba J, naende another 3 years aende K. Atire igo for career progression plus create room for employment of, of others in lower job group. Ntobwati sahi staff establishment in, K, in, in the county. That is number one problem ekohail the health department. Nkoinyora His Excellency Governor Ongwae ekero twagambete nere, ntwataende ko twachie twataete tochie gokora benchmarking 2020, estrike egacha togatiga egento ekio. Organogram esainiri eyabwate interest, edirector medical services akareta eorganogram yaye, na eminister engaki eywo ore baka nere akareta eorganogram yaye. Bono bakareta chiorganogram eri two different. So KTRH tebwati organogram, ecounty tebwati organogram ya health, so we are we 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 are we are the department that that does not advertise even the post of director medical services. Oyo ore ore officer are in acting capacity which is illegal. Egavana egocha ya appoint oteba ng'a oyo ase eng'encho akorwa ase nkorwa moe obodirector. Ebo SMH I can tell you for free abanto bare ororo ba upgrade juzi juzi abande barenge chidiploma holders bakagenda bagakora chidegree of pharmacy oyonde agakora gose from clinical medicine akaba em medical officer aka upgrade ase eng'encho are broker gose neye chief officer akaigwa obo SMH. Nabwo aba bago intimidate abanto baira baende egasi because barabwo mbabwate out of pocket money bakoiba bakoiba chiria chia nyagitari abanto baende mbabwati moshahara. Right now we don't have salaries. County terakwana nonye gete kemate naki moshahara tori konyo konyorwa ore. Noroche? Love letter ase twakwanete ngaki ongwae. The same they can do them because communication is key. Then number two, intimidation of union officials. Ng'akire transfer gochi kori Nyamache. I have an OB ngoteba tintaeti kogenda Nyamache, reason being, Mariita threatened me. Ah, atomete one of the officers akamotebia, Victor you are in bad books with the governor, so naende bantomire bobe ase sobe egavana, ng'aki ngochia gokora egasi ororo. So by the end of the day, those are intimidation, victimization and arbitrary transfers. Then ase ase etugire KTRH, e German servant etugire nyagitari. Omonto totebe gwasireire omorwa kwairetire omorwaire ororo oo totebe by bad luck osirire. Enchera okoreact you know once you mourn you ogokura enchera gete ng'a ase ase German servant ere egogokura negotige. Gotiga gotuma nonya na eseng'enke egokore pi iga gwachire gwachire koiba. Ase ase etugire KTRH ekaromwa eclinical officer. We complained and that lady was on duty. Naende togosaba Nyasaye tarakoga, takogeti, onye ndiria akogete bono anga okure. Because you see ere rabies ye chisese ekero yachire ase central nervous system egoita within 21 days. Esese emeremo yaye neya kinyagitari. Ntomanyeti marito omanyete ne ne company eye ekorokwa ye chisese eria amo. And what was your MOU, Memorandum of Understanding, ne serikali ye county ya Kisii, you as clinicians, nereri yarenge? Eye basaini moiso onde gose Yes. enkoro? Aye, no eye ya moiso onde. Ntonyemanyeti because you see ntwachiete togatwara discussions na barobwo. Ehe. Tokagenda the whole day, we sat there. Omanyete negotiations is two way. Once employee ebwate egento egokoa, it's Yes. a give and take. Riria twachete aria intwe twakagete abanto baria mbabwate ten agendas bagototebia naki Victor, promotion and designation twapromotire abanto iko abanto chiclinic officer more 300, 150. Promotion amaruba ayio. Yes. Then chitransfer echi tiga torigererie ingo nchiakoretwe in a right way. Aya ase ase omwana oria ng'aki abeire sorted. Ebinto ebi simple bitabutaeti ibese. Aya batotebeti kende bachagete ng'a to discuss bono brain drain ng'aki brain drain ekoba ase omonyagitari gose ng'aki employment ekoba my friend it is the county which has the data that knows how do how much do you want to employ mbarenga bachire isiko like right now we have clinical officers bakwete bane baritachire ikomi, ikomi bachire gose ng'ai bachire barita ba baresigneti we don't know where they are so we have a gap of 24 clinical officers right now the county was to come to us batatebia naki abanto aba we do replacement because you see ngokora barenge egasi their money is budgeted for ng'ai chibesa echi chigochi. Victor, how many times Mwabeire ase ofisi y'omogabana bw'ecounty ya Kisii mwaikaransire kabisa on board kogamba igoro ng'a ng'aki abanyagitari ama estory y'abanyagitari ekoba sorted. Egabana twaisaransirie naende mono so many times. Gotorare gotorangeria arenge mpaka mwaye twagenda. The later the last one is when we went to talk about issue ya NHIF bagacha gochengi to Trident egento twangete up to now. Egento keria gekorwa Trident is not assisting our people. Ere blacklisted in MTRH. So there is one of my clinician ochiete MTRH go seek services yororo agateba toka hapa na hii kitu yako Trident is no is blacklisted. So by the end of the day you can be treated in Kisii gose ase ande timanyeti tinatumeka gento eki mono lakini what we are saying the last engagement twabwate na egavana na eyia ya insurance when we were discussing baenanse insurance that is NHIF baenane to our lower job groups na barabwo babe banyore services chia aya job, job groups so bakaamua kominyoka gochia ase Trident kumbe ne enchera batagete to rubber stamp what they wanted. Lakini binto ekero gotoka ng'a mwachire baka bwe gavana Yes. nka ko make discussions eh, nchibe official ekero mogokora discussion korwa ase enka ya omogavana and yet ofisi ya omogavana nero Bono omanyete ofisi ya ofisi ya enchera nkorora notware korora are gokora ebinto up to now naki twateba bono our engagements should be done in a gazetted of office that is nonye stadium is not a gazetted office by the way so office ne eye eye tomanyete iga ase his excellency governor Ongwae akabori Alright. not even ATC. Asante sana uh, bwana Aggrey Yes. eh, aye buna omo secretary general eh, bw'ekembe kia KMPDU eh, amaganya aino narari nki motagete eserekari ekore ensemo yaino eyio nimoturie momanye ng'aki bono igo mokoba chinyagitari mokonye abarwaire baria bare innocent. Eserekari tiga eiranie amagori a nyagitari inse service Right. mono mono the referral hospital KTRH eywo for that's for the common mwananchi egiakabere ebinto ebi togosaba chipromotions Yes. Aya ase ogokora egasi tokoba okwania omoshahara oyomo, same figure year in year out. Buna amatuko akwenda emiaka ekweta there is inflation. Naende ebio bire provided in, in all the manuals of HR. Abanto babe promoted, babe motivated bakore egasi. There is shortage. Abanto siku hizi nyagetari mono mono referral hospital, actually across all the facilities, Abanyagitari bagoita egasi buna chibunda, tori kweyana, there is under staffing, ebwenerete ba employ abanto aba more. Chitransfers echi chiabere chigokorekana chionsi pi chitari kobwati chitari kobwata fo chitari kobwati procedure, togochiroka habitually transfers, onye ko onye ngo onye ngokora egasi naye edepart emo ogechi buna inche, yabe nigo ore closer to echief officer gose egavana, okoba okoba obwate ebeef nainche chances are high you'll be transferred. This is what is happening. Ege a good example is omwana tindi komoroka omwana, omosubati wa omosike monda Frida. Frida na tiga timwatore erieta lakini ne iga agokora egasi iga Kisii Yes. ne consultant okoba bachaka eprocess ya okoimpeach omosike monda deputy governor immediately ebatransfer enyaroka yaye. Bakamotoma gochia risabu ase specialty yaye tari gofit. Gesusu. Aye consultant mm obwenerete koba osobete egento korwa pharmacovigilance that's to do with drug safety. Obwenerete koba ase nyagetari ere busy go focus into inpatient abarwaire baria bare admitted into the wards. Right. Go review amariogo aye na nko kokonya are omorwaire oyo obekire amariogo noro ikomi komo komokonya are gochira ase facility ase on a average daily basis abarwaire bagotoka ororo mbabere oyomo mm what is that? So nabo goteba ng'a politics yaakirwe mpaka nyagitari. Politics. That's true. Okay. Taking So, center stage. igo totebe ng'a kero kende ase esector ya health, health yabeire politicized. Terribly. Bono rende abanyagitari abarwaire ng'aki bagochi gokonyeka. Aba barabwo barabaroire. Agere nakoe example, omongwana buna Maina orenge director, inche I use examples because I know them. Maina orenge director ambulatory services, ambulance echikwete, ambulance ngochire orwere, bamoserire bamoaka chitransfer inye, by word of mouth, omanyete chitransfer siku hizi engaki ongwae posting yagasokire twanyenyora noe class, sai okorangerigwa na secretary gwakerwa kwabekerwa akamobuko akarube gete kange etumbato ng'a genda Nyamache oripoti ororo gose Gesusu. Na omanye komanya how people are coward. Yaani omonto aoboete kobika ng'a twa transferred Victor and what does the law say ekero ogon transfer? Ask the officer, discuss with the officer, tari goteba it has been decided. And we have people who, who cannot even communicate with us, yaani bamenyete with enmity. And you see eserekari ntwanye campaignerete, by the way we made campaigns for this government. Ntoka twakaete nenche gotokonya, intwe ntotageti gasi, tari gasi togosaba, tari besa togosaba, tari tender togosaba, amariogo tokoboria KTRH, promotions, emesalary, ebinto bire simple, ebinto bire doable, tari ande mbiri konyara gokorekana. Nairobi county ya advertise chipost, over 500 nurses have been employed, over 270 clinical officers have been advertised for those posts. Na Kisii even a single one teraba advertised. This is one year down the, 2 years down the line doing nothing. Abanto chi minister ocha gote echaka goteba ng'a ne abanto abana ba university bakogoma in Kisii. Right now I can tell you for free chinurse chirochio nchire on duty. They are not allowed to prescribe drugs. Barabwo egasi yabo bare bakore nursing care because they have been being, being, they are being misused. Right now nkorora bare abarwaire. which is not in the Kenyan law, barore abarwaire babwenerete gokora proper nursing care. Please we advertise, we advertise, we, we just advise accordingly because we are, we are, we are calling the EACC ebwenerete kwansa gotarera KTRH, etarere chinyagitari chia SMHs because abanto baria bakonya bakonya koibwa obobese borariebwe bwa amariogo nabo bakonya gointimidate abanto baito. Baende egasi and we are on a legal strike. But we saw the governor bwe county ya Kisii ogoteba ng'a oretire system enyia yokani ng'a kera omorwaire nkonyora are amariogo free. Abarwaire I wish you do right journalism. Genda otenene KTRH aria. Roche roundabout ya General, otware ecamera obisete, orore abarwaire buna bagosoka bakorigia amariogo isiko. Egento nkere kwansa gechakwa igoro KTRH amenity, eke bakonya gotera ng'a doctors are getting locums. That is a very funny name. Locums nchiyo gento kekorokwa locums, you cannot pay an officer who is supposed to be on duty naende omwakane locum, naende mbari goakana nonya KRA. The best thing is you just give a stipend naende egento geke amenity is just a private in KTRH meant for abanto baria babwate chibese, kwarorire? I can share you a list abarwaire babete cancelled ase eng'encho omorwaire amenity arenge ororo, ekero ngwakanwa tore, ngwakanwa tore yes. Ngoka ntore chibesa chingiya. Lakini omorwaire oyo onde akaba cancelled ogotoka Nyangito ase eng'encho tabwati besa gose tabwati card ya NHIF eh, comprehensive ekomoara oende amenity. Okay. Eh, bwana Aggrey. Yes. Eh, health eh, eh, ministry ya health eh, nationally and eh, at the county level ekero okorigereria amang'ana a devolve, eh, a development eh, health njatakire koba devolved etige gochia county completely. Ayio namagoso akorekanete amanene sana. If possible, togosaba enational government ere back human resource for health. Ekiagera siku hizi health bono tari tari eministry ore edepartment o ogopoliticize yaani ogokora ebinto buna otagete. Health eyabonete etigare national. Lakini it's not late. Toenderere gosukuma through all channels konyirani national. Ekiagera most counties and Kisii county is one of them very incompetent ko handle health care. Okay. Asante sana mwancho motware me studio eh, tore no Secretary General eh, ekiombe gia Kenya Union of Clinic Officers nongo ase orosege rwa Kisii oboigo omo Secretary General ekiombe keria gia eh, Kenya Medical Practitioners and Pharmacists, uh, Pharmacists and Dentist Union nabo natebiwe mente igo eh, natemire sana by the way eh, aya wandiri kweba pharmacist nabo tokweba bono goika tochikomenta ime erio nimanye kobwenera no are iga iga korokwa agree rwenye timaiso obwate riswali rinde rionsi omotegereri gotaka koboria ase mambia bono eh, nabo gotorikera goetera sms line ya 0791 088 922 eh, at the same time tokoa chidakika ibere iga. Ekero tobwate dakika ikomi na enye chioka chiatigaire by the way, tokoa edakika ibere otwakere esimi iga ase studio goetera 07 96988630 na 0706181822 eh, naende nabo ogototebia ekeene ng'a kero kende onye gwachire nyagitari KTRH aye noroche abanya abarwaire mbaro onye abarwaire baro abanya nkoba bare attended attended abanyagitari mbareo ama namna gani ekero iga to tomanye obomaene onye gwachire oo onye torachie oo aro otwachane nayo. Bono ntagete koboria ng'a kero kende onye mwatebire emeremo ya nursing Victor no emeremo ya abanurse na okonurse tu na gokora emeremo eye emeke emeke, naki rende omorwaire arache aerese ng'a agocha koeresa omochando ng'aki aigwete na kadhalika prescription nigo ogocha gokora na kadhalika. That's why nki eki togomerete ecounty nere etegerere so omorwaire nabo agoseek alternative services. Ntobwate so many private hospitals. Lakini rende Victor gaki goteba ekeene, enyagitari ya KTRH nere enyagitari yegenire ng'aki abarwaire erabe fair rende abanyagi abarwaire baraiche ekiagera mbaro batari kwenyara. Oyo ere omo otari kwenyara ng'a ogocha komorwanerera otanyare goakania private hospital. Omanyete number one, intwe by the way we were forced to go on the strike. And ntori goteba ng'a morwaire tagenda KTRH, ntobwati powers. Intwe abanto tobwate powers is our members, ntobarusetio. Omorwaire ere nabo akogenda KTRH, abe attended no oyo abakoba attended to, but we are urging the boards, the relevant board, pharmacies and poisons board, to investigate those people who are seeing patients. Right. Yes, because you see number one, patients' rights are in stipulated in the law. If there's an emergency just attend. Nonya bono iga onye ne emergency totebe God forbid accident yoka. We will tell our members go attend the emergency, go back to the strike. If an emergency comes, we will attend. The law is very clear. If you don't attend an emergency, you are eligible to be sued. Okay. Igo mogodeal ase bono na emergency yoka. Yaya ntori go ntoiyo gasi. Ntori godeal na emergency ende yonsi tori gasi. Lakini once called that ng'a emergency nero totebe God forbid. Who is eligible kobarangeria ng'a emergency yabeire? Totebe buna like an accident has occurred, massive one. Ehe. Nari eri togoteba naki toraende toraenane obokonyi abanto bake selected few Ehe. baria bare within na bakoba allowed. We can select people bende bakore buna chisurgeons bako bakonye abanto baito. That one we, we are human to that extent. Okay. Kulingana na emergency. So tunaomba sana emergency zitendeke. Anyway, eh igo goikera bono iga nakogoteba ng'a morakora ngwana chinde ne serikali ye county ya Kisii. Intwe baratorangeria batorangeretie Friday tosaine MOU, basainete na abanto barenge basainete, basainete abanto batarangereti strike. Barabwo intwe ntobamanyeti. Because intwe batotomerete chimessages, batotebire ng'i come sign for an MOU. Right. Actually, togochi gosaini ng'ento Ng'ento otarasoma. ng'ento tora discuss motara agree. Mm. In any case, ntobwenerete ko onye tobwenerete gosign is more of an agreement, something toroche nonye return to work formula. Ekera buna chiissue echio twaresete abwo ase strike notice there are 10 points. Eissue entang'ani ya promotions kende nkero twadiscussete ekiagera data account mba mbatueti. Tokaigwana ng'a baende batoretere elist ya abanto bare due on Thursday, Thursday mbatorangereti. Okay. Friday bagosoa gotoambush ng'a inchuo inchuo etisi and twensi pi ntwarenge around. Okay. Igo eh, buna togokwana igaa omobere bwa emeremo nogenderete. Intwe nomogomo tochagete twachagete saa sita chia botuko Monday. Igo mpaka bono iga nomogomo ogenderete bado. Intwe nomogomo tore, we are enjoying our siesta, Monday na amaandamano naende tokobeka, tokobeka etarumbeta korwa KTRH, naende toi enane ememorandum gekogera basiegete chioption Monday, ekero twachete kobarigia. Okay. Naende mbaratorigie. But, ecaveat neye, we are ready for negotiations, ecounty tiga eche totebi twakorire iga, iga na iga na iga na iga, Batige side chionsi onya goaka chisimi korwa inse ng'a Victor inche twaumerana ase gete gose Doctor Aggrey inche twaumerana ase gete. We don't work in hiding. Let the mwananchi know that intwe we are ready for negotiations point blank buna esenator yatebete twaumerane abasacha kwa omosacha, omosubati kwa omosubati twaumerane iga one on one totebane ekemanyererio We ng'a discuss. we discuss. We have problems. Right. Oche ng'a inwe toende goese twebise orosana ime. By the end of the day gwakonyire abanto baito ba epayslip ekonacha omanyete right now chiloans chiaitire abanto baito ase SHIF gocha gochire naende ekonacha go gross egento gekorokwa NSSF sahi bakonacha gose 2100 and I can tell you for free chipayslip chia health care workers abanto bonsi bagokora ecounty na abasigari aba batagete gotoita moiso onde ne chinungu igaa bwa ecounty epayslip yaye the highest omonto akonyora bono iga is less than 20000. Ekero gote abasigari be be county babaite ne chinyungu. Mbachete iga, Ah, ah, ekero to- ekero Richiko mbanchorerire. Eh, ba- bata- bacha- batagete korwa torwani because we, we, we never knew gose batomire batoite. Mara twa protest. Ntwe twa protest Twabwate petition tware koira Tware koirera ya county clerk. assembly. Yes. Tukanyikia aria entrance. Emirango ya kiare intwe ntwabwate magena ni ebinto twagorete ne chiplacards ne chibanner. Togo protest no more. Okay. Naende abasikari mba granted that procession cause it's peaceful. Alright. Nabo barenge bago ase tware gochia nabo barenge naintwe sako kwa bako. Togaika aria tokanyora bakorangeria onye more gosoka iga nkobaita intwe chinungu. Abasikari aba be county bagacha ne chinungu. Onye tari abasikari baria ba abasikari aba batwete permission the security officers policemen kang'o ntwaetwe tokare bobe sana. Abanto bache ne chinungu naende nabo tokoegera nabo banyore omochara. Zedi kitu chukue simu mbili tatu hivi eh, tusikie hali namna gani 0796988630 and 0706181822 okugenda straight the point ekereda katubwatani sana choka kindly nkai mugusi hello yes yeah eh aye ning'o eh korwararia Ehe. Arari. Eh, liswa liondireri. Liogo ndiyo. Okay. Okay. Eh, ekonsani yaye egere ng'a igakorwa ase esubcounty ya Marani. Enyagitari erosiri Marani engiya sana lakini mariogo taiyo. The same thing nagotebire iga. Ndibia nabo sema. Madawa hakuna. Alright. Ere siku hizi ebi amariogo ekero agocha akoba launched, iga eri ne APR. Eh, mbuya mono. Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Okay, watakujibu watakujibu eh oyo nabo atagete nirigwa goteba ng'a kero kende ora narora eh, amaandamano mbamaeti ng'a nayaki eh, lakini nabo narosaba tobwate eyemo iga rende toko twa tomoiraneria onsi togokorerania nkai mogusi hallo Hello, yes gwakire na abanyagĩtarĩ bi mbuya mono oyo omosiri nigo nyakang'anto nare koboriga Eh. nere boronge nonye dispensary yaito nere aiga okorokutongeri nere boronge omonto ng'a ekero gwachire oo gose otakeire esindani gwatebiwa karu chibesa ching'ana iga ekiasi kwamanya kobetwa esindani gose ebinto bire free of charge. Okay asante sana alright enkai omogusi hallo yes ehe ndio Aha. Mhm. Igo nkwagenda Kisii Teaching and Referral Hospital. Okay. Mm. Okay. Asante sana. Eh, igo eh, epoint yago kweri yabere supported ng'a mariogo taiyo iga akoborwa ase rigori rigoro. Eh, bono naro okobori ng'a na abana bare go protest gose na abanyagitari. Intwe nonde ase one of the of, of the clips chire ororo. Inche na omwana bwe esukuru. I saw you by the way. Yes. I saw you. Dr. Chiclip chiria ogenda ochizoom Mhm. bari tari bana Mm. bari na abasacha na abakungu abanene. Abwo we were there intwe ntwarenge oo lakini rende bono gotwatete ko- ko- koeneki korwa ase more naki eh, abana Inche be- na abana b'esukuru. Mm. Eh, naki nagotebia naki we just need professional journalism. Muna mogweta KTRH na Eden cameras. Mototebi what is happening. Because right now there are no interns, no clinical officer interns, no doctors interns, chiconsultant nchiyo, eh, outpatient clinical officers mbaiyo, abanto onye babekire ororo mbari totamanyeti even their papers mbari mbarigire na county. Alright. Yes. We ngumu sana sasa uh, timaiti ng'ai ng'ai mogochi gokorera timaiti ase mogochi gokorera Victor ng'ai eh, ekegera mwatebire naende rituko ria jumatatu nabo more parapara naende gochi kone ng'a naende ngwandamana more Yes. eh, igo nakwo goteba ng'a bado onye serikali ye county ya Kisii tegoikerania omogano oino bado mori koirana mirimo. Ng'aki tokoirana, omanyete bono saii we are on strike. The mod modalities of calling off a strike is a return to work formula which can be deposited in a court of law. Now it's us to sit, have a mode of mode of operations we discuss, mwaretire eke twakorire eke, mogomete eh bas. Bono call off the strike na intwe twaboire eke. Then totomanye korika ten agendas twakorire eke na eke na eke tomanye gosign kera omonto, omonto ore signatory ne county secretary, ne chief officer gose ne branch secretary gose national secretary. So that is how the strike can be called. Tari ate kegani ng'a side source ng'a eh, Doctor Aggrey tomerane ase gete, ng'a Victor bwanchete ng'a eyio ore inche tokorore, yaya, tori igo. Alright, asante sana. Asante sana. Dr. Aggrey, eh, timaeti ng'a okoga ogosaba kwao kwa omoerio ase ekerengererio kiao kia omoerio ane nemo gochia ase eserikari ye county ya Kisii eh, na omwananchi kwa jumla. Timaeti ekerengererio kiao nkere kieke. Ah, ekerengerio kiane intwe no ntore available, tari ng'a ntwebisete, ntore available we are reachable, Eserikari tiga etorangerie formally. Ndio. Tari korangeria one of us kando kando. Etorangerie formally toikaranse ase twensi pi. Chiusiusi chionsi pi tochireseti. Naende tari ng'a chiissue tari ng'a intwe tichikobenefit intwe tweka even the common mwananchi. Abanto sikae bachandegete mbabwate nonya besa chi chia nyagetari. Amang'ana iga akiniri, to discuss issues chionsi pi toigwanane. Ekero twaigwananire, kera eclause twaigwananire, etogoike notice. Onye kama ne chipromotions, abanto bare common kare twaigwananire ng'a. Abanto bare common kare babe promoted within a week, titogokebeka inse. Abanto bare competitive positions, toigwanere ng'a bapromote within a month. Within that month or 2 month toigwanere toigwanere twabekire inse. Eserikari ekore ki? Ya advertise, e shortlist, e interview, eenane amarube. Igo ntorabae naende egento nda ndakomenti experience twatorire Nyanza buna esecretary ya Nyanza, Nyanza Kisii tari ere ecounty entang'ani twaranire strike. Chicounties chionsi Nyanza tore strike. Actually the most recent maata korwa maata Homa Bay. Interesting chicounty chinde chionsi ekero barure strike notice they go working meeting our demands. Naende bagoteba ng'a eke ntokonyara gaki toe mpaka toe mpaka chimotienyi oyo. Kisii county abanto ebakong'ete yaani inche timanyeti gose bare incompetent, timanyeti gose ebare ofisi goserve an individual gose goserve ecounty. Eyio nero egento nkumeti. Alright. Asante sana Doctor Aggrey. Eh, timanyeti nkwacha gokwana ki omoerio uh, Victor. Intwe togotebia ki abanyagitari baria bakorokwa SMHs, stop intimidating people, you are in office for a short while, we don't know how you obekire office eyio because one of you I know you were broga to who gose kwarenge broga ye gavana gose neye minister gose neye chief officer, stop intimidating our members please, do your work, genda office osaine chicheki. Ogende oche orie chibesa chiao na abana bao, tiga abanto baito bachandegete ba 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 babe strike. Asante sana Victor, tiga tokorera abwo bwanche omotegereri. Yaani hawa ni madaktari at the same time ni maactivist at the same time pia ni viongozi eh, wameongea kiuchungu eh, nase eng'encho naende babwate ekerengererio ng'a abarwaire mbare batakeire eh, eh, kogwenigwa eh, eh, by the way riswali ria omwariga togochi gokora Victor suppose eh, kwa mfano tu mamako mzazi amekuwa mgonjwa sasa hivi Okay. anahitaji huduma kabisa na nyinyi madaktari hampo usikie mamako hako KTRH sasa hivi utafanya nini what will you do That's why we said private hospitals are there. so wewe utamkimbisha mamako hospitali ya kibinafsi Eh, Si KTRH imefungwa? Asante sana jamani eh, tukorera bo magana mayina aragocha sinjira yogoikeranu chisese tucheboro mambia na Ronald Maka Brigidia tutarudi hapa muda usio kwa mrefu usicheze mbali.